Рига, Харьков, Шупашкар. Ҫак хуласенче ҫуралнӑ, аталаннӑ, ура ҫине ҫирӗппӗн тӑнӑ Шупашкарти электроаппаратура завочӗ. Вӑл та Пӗлӳ кунне хатӗрленет. Паян унта экскурси иртрӗ. Шкула кайма хатӗрленекенсене завод, хула администрацийӗ тата депутатсем ҫӗнӗ форма, ҫыру хатӗрӗсем, сумкӑсем парнелерӗҫ. Завод хӑйӗн кун-ҫулне 1888 ҫулта Рига хулинчен пуҫланӑ. Унтан тӗнчен пӗрремӗш вӑрҫи тухсан Украинӑри Харькова куҫнӑ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи пуҫлансан Чӑваш Енре никӗсленме тӳр килнӗ. Ҫавӑн чухне хуйха-суйха, савӑнӑҫа пӗрле пайлас йӑла йӗркеленсе ҫирӗпленнӗ. Заводра ӗҫлекенсен ачисене пӗрремӗш класа пуҫтарӑнма пулӑшас йӑла ҫулсерен пырать. Кӑҫал вӗсен ҫумне Украинӑран куҫса килнисем те хутшӑннӑ. Все прекрасно знаем, откуда у нас появляется электричество в квартире. Для того, чтобы оно поступило именно к вам в квартиру, мы делаем блочно-модульные подстанции трансформаторного типа. Электричество еплерех пулса кайнине пӗлнӗ хыҫҫӑн ачасем хаваслансах ҫӗнӗ парнесемпе паллашрӗҫ. Науменко Анастасия. Анастасия хӗрлӗ сумкӑна курсан питӗ хӗпӗртерӗ. Чӑваш Енри пӗрлехи шкул тумӗ пулни ӑна та, ыттисене те кӑшт тӗлӗнтерчӗ. Ҫапах та завод, хула администрацийӗ тата депутатсем панӑ парнесемшӗн савӑнчӗҫ. Авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшне куҫ пек кӗтнине пытармарӗҫ. Вӗрентекенсене ҫутӑ та таса пӳлӗмсене килӗштернӗ иккен вӗсем. Регина Кубайкина, Ольга Пырочкина, Сергей Рябчиков, Республика.